Adalat sak hamya wngwi kwlai Delhi ni montri okra Arvind Kejriwal Swrang salo Delhi ni Rouse Avenue Adalat abgiri mamlawo saklaimung rijaknani kok tongmani salono aro CBI ni bakhakte kaisa ni ulo kaisa sungmung khlaijak khabo officially bo alongo sobjana ni bagui romjak khabo aboni yagulono atomsa ke sak hamya wngwi kwlai Kejriwal koktomani bisingti sawimanka blood sugar kom wngwi thangmani bagui ni sak hamya wngwi kwlai Kejriwal Swrang salo Rouse Avenue House Adalat Kejriwal ni jamin ni kok saklainani tongmani fiaba aboni sekangono CBI baibo kogrok sungmung khlaijaka tabo Kejriwal ni lawyer rok sungmungti saka bisi kaisa lemani ya golobo tabok manewagi afgiri ni mamlawo bona alongo chopnani nangkha. Bureau report Khursathai.